Ndithela ngento ebilikane ndiyayazi. Kodwa aba ekuhambeni kwalo ithuba xana uThixo ethetha naye esithi yenza u-A no-B. Aqala ukuthi Thixo kudala ndibenza u-A no-B akho nto ilungayo. Khawuyeke ke ndihlale. And then uhlale. Xa uhleli uThixo yaphinde uyabuya athi hey yenza u-C no-B ke kule game. Uphinde ungashukumi. Uthi hayi Thixo ngaphambilini bengike ndamenza u-A no-B. Loo nto khange incede ntweni. Amen. Emveni konke into ezakwenzeka uThixo uzakuthula. Xa ethula uThixo athule wena ulindele into yokuba uThixo makathi mandenze la A no-B nandingazange ndimenze la mina. uThixo athini? Athule. Ledlule lo suku. Kwelilandelayo lindele hey la sina laphi? Ndilindele uThixo athi mandibenze ndi-ready for ukubenza. uThixo athini? Athule. Angatsho nix. Xa eqala ukuthula ke ngokuThixo uzawuqala kungenelele izinto ebezingangeke zingenelele ngaphambili. Ziqale zingenelele uthezwe amandla zizinto oyaziyo uba uzinqoba nokuzengomva. Ne? Ewe. Ozinqoba nje ungazijonganga nozijonga. Uzinqobe nje lula. Kodwa xa iqhubeka lento zingenelela ezi zinto zingagcina zide zakubamba. Uxa wena ungaqondi uba ulahlekene ndawoni noThixo. Into endiye ndayifumanisa kwezona zinjalo ba kwenzeka kanqanane ngoku lento kufuna ungenelela nezinye izinto ebizikade zingenalishukumisa nolishukumisa. Ezingena ubeka nesandla kweyam impilo. Kwenzeka ilahleke phi ekungathobelini uThixo usithi ukunye naye. Xa uthi ukunye naye funeka uyazi ba lento uzifaka kuyo uthi uyavuma kakuhle ukuba ukunye naye uThixo. Funeka uyazi ungene entweni yokulawulwa nothi entweni yokuzilawula nolawula. Xa uthi ungenile kuye funeka ungene usober kuye uThixo. Ungangeni uqhunyiwe. Ungangeni kuba usiva kamnandi abanye abantu bengena. Kudingakala ba wena ungene entweni oyaziyo. And wazi kakuhle ba noba ungamandi ngokuzaba khona ixesha loba ungabikho mandi. Xa kungekho mandi kodwa ungene njengomuntu ongene osezingqondweni. Ayikho into ezakushukumisa. Into ezakunceda ukuba ke ungashukumi kuloo nto kukuba uThixo xa ethetha wenze ngela xesha athetha ngalo. Amen. Once ungenzi ngela xesha athetha ngalo kuzawuhambe ungenele ubunzima. Xa ungenele ubunzima uzawunqanda amahandani. Unqanda ngapho uthi ucimile kwelicala uthi gqi enye ngapho ngathi ude uphethe ubambeka. Konto endifuna ukuyincoma ndifuna uncoma amandla kaThixo ahlala ekum. Ndiyabulela uThixo endimanayo umhlanje so. Ndibulela amandla wakhe. Lo Thixo endihamba naye uyamangalisa. Ezinye zezinto eziye zindehlele ndiye ndiyazi uba sisifundo mhlawumbe. Kodwa ndiye ndibe nento ethi noba isisifundo mandingapheleli ndibanjwa sisifundo. Kanti lento ibe yinto nje ibisisifundo empilweni yam uba lento mandiyiqonde uba izinto zaba kanjani. Kodwa ndiphethe ndibambeke esifundweni. Ndibulela uThixo ondinikeza amandla okuphumela nakweyiphi na imeko. Ndifuna ukuthi nje umyalezo endifuna ukuwuthetha ebantwini. Khawenze lento uThixo athi yenze ngelithuba atsho ngayo. Ngoba once ungayenzi ngelithuba atsho ngayo uyawuthi ufuna ba ayitsho abe engasayitsho. Ixesha asinalongo. Usidla wathi ngasithetha phana nomntu wendlini sithi ubomi bufutshane. Kodwa ngolizolo ndiye ndaphawula into ngosincokola satshintsha sathi ubomi bude. Bude bubu. Bude ubomi. And njengoba ubude nje ubomi funeka uqaphele izigqibo ozithathayo noba zincinci kangakanani na. Zingakubetha ubomi bakho bonke. Kodwa ndifuna uthetha nenye into eyilena ezakwenza ikukhulule. Zikubethile izolo. Zakubetha eza namhlanje ekuseni. Kodwa ndifuna ukunikeza ithemba elilodwa ba khawukho ususa amehlo wakho kuzo. Ujonge nje kuye uThixo.
xa ujonge kuye uThixo ubeke ifuture yakho kuThixo. Ugqiba bakuthatha amehlo wakho wajongise kwezi zinto ezingaphambili, ezingasemva. Ungavumi uphilela izolo lakho namhlanje, ngoba awuzukwazi ukonwabela inamhlanje lakho ngenxeni yezolo lakho. Ifuna ukuthi uThixo makasincede kuloo ndawo. Yeah. Phambili. Inkosi yoxolo mayibe nathi.